Bashiyeke bebambe ongezantsi osomashishini eSmall Street kumbindi wesixeko saseRhawutini ngethuba amagosa esisixeko ediliza ivenkile ezigxumekwe ngokungekho semthethweni. Our unemployment rate for the first quarter of 2026 is sitting at 32.7%. Bangaphaya kwe-8 million abantu abangaphangeliyo kweli kwaye elinani lithathe izinga lentswela-ngqesho layo kutsho ku-32.7%. Ndingatsho ndithi namhlanje sibhiyoza ukuba simkhumbula, kodwa sikhumbula kumntu ongaphelelanga xa kungoku kuba amanye amalungu omzimba wakhe kuthiwa sengilali. Namhlanje bekubanjwe isikhumbuzo se-191 sokukhothama kukakumkani uHintsa kaKhawuta kwaye ikomkhulu lamagcaleka lithi alikazoxola de kufumaneke intloko yakhe. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lezandla molweni ekhaya. Namhlanje athabathise apho ayeke khona amagosa esixeko saseRhawutini ngokuthi adilize ivenkile ezigxumekwe ngokungekho semthethweni kumbindi wesisixeko. Eliphulo lesisixeko ke lokumisela ke imithetho kamasipala konokubuyisela uzinzo nokhuseleko kumbindi wesixeko saseRhawutini. Bebebhalwe unxunguphalo ebusweni osomashishini abathengisa impahla eSmall Street nanjengoko amagosa lomasipala ebethathisa apho ayeke khona ediliza ivenkile ezigxumekwe ngokungekho mthethweni. Usodolophu wesixeko saseRhawutini uDada Murero uthi eliphulo lokudilizwa kwezi zakhiwo uqinisekisa ukuba iyathotyelwa imithetho kamasipala. Not a continuous, it will be throughout the year, but the trick is to ensure that we prepare properly our teams internally so that when we pounce, we're able to sustain the campaign. Even now, we need JMPD teams that will be here throughout the year to ensure that no one takes advantage of our non-presence. Umurero uthi eliphulo balenzayo lincedisana nosomashishini balendawo. Well, most businesses are happy with the fact that we are acting, we're bringing order. There's movement of people is now free. Yes, there's 3 structures just behind us here where we're still waiting to confirm their legal standing, and once that is confirmed, we'll know of the course of action that we should take. Uthi ukholelwa lokuba ukudilizwa kwezakhiwo ezingekho mthethweni kuzonciphisa izinga lolwaphulomthetho. So far, we're quite happy that we're moving very well in restoring law and order. And hopefully Home Affairs will also be joining us quite soon to help us with those that are illegal and undocumented. But we can deal with these issues in the inner city. Ukanti abantu baphefumle benjenje ngelinyathelo. I think it's a good thing for South Africans because there's a lot of happening here. We've got no space to walk inside the town. So after this, what is happening, I can see the open spaces here and the rule of law is happening in South Africa. Sele kuzinsuku ezimbini liqhube liphulo kwaye umasipala wesixeko saseRhawutini uthi bazaqhuba nalo de kuphele unyaka. Ubanjiwe uJosi Banyoni nogama lakhe likhankanywe izihlandlo eziliqela kwikomishoni yophando kaJaji Madlanga kwaye ukubanjwa kwakhe kunxulumene nophando lukwinqanaba eliphezulu oluquka izityholo zokungenelela kwezopolitiko kwiithenda zikarhulumente ingakumbi kumasipala ombaxa waseTshwane. Ukubanjwa kukaSibanyoni kuthiwa kukwanxulumene netyala le-extortion okanti kulindeleke ukuba avele enkundleni ngomso. Inhloko yeziko lenkcukacha amanani uRisenga Maluleke namhlanje uthe thaca iindaba ezingaginyisi mathe zokunyuka kweqondo lentswela-ngqesho kwikota yokuqala yonyaka ka-2026. OkaMaluleka udize ukuba abantu abangaphangeliyo kule kota bachophe ku-8.1 million, nto leyo ethetha ukuba eli nani lonyuke laya kuhlala ku-32.7%. Uchaze oku ePitoli ngethuba ekhupha ingxelo yokuqala yonyaka.
Ayaxhalabisa amanani entswelangqesho akhutshiweyo namhlanje nabonisa okokuba bayi-345,000 abantu abaphulukene nemisebenzi yabo kule kota yokuqala yonyaka. URisenga Maluleka uthelekise nekota yokuqala yanyakenye nalapho athe ngoku intswelangqesho kwilizwe loMzantsi Afrika ichophe kumyinge we-32%, amacandelo afana nezolwakhiwo, ezothutho neenkonzo zoluntu kwanentlalo ngawona abenegalelo kule ntsumantsumani. Xeshikweni waqhwabele izandla noko amaziko emveliso, emigodi nezolimo. Our unemployment rate for the first quarter of 2026 is sitting at 32.7%. And of those that are unemployed, rather actively looking for employment, we're sitting at 6.8 million. Now we have gone up by 301,000 straight to 8.1 million. Kananjalo ukwachaze amaphondo aphala phambili ngokunqaba kwamathuba engqesho, iphondo leMpuma Koloni nelomntla Ntshona ngawona athwaxeka ngamandla. The Eastern Cape is still leading the pack in terms of the official unemployment, sitting at 44.6%. That is almost half of those in the Eastern Cape who are actively looking for employment are not employed. And of course, it is followed by the Free State sitting at 37.8%, Mpumalanga at 36.3%, the Northwest, which happened to have led the pack previously, and of course has fallen under the Eastern Cape, is sitting at position 4 in terms of those that have the highest unemployment rate official. Uyisonge ngelithi inani labafundi abanezidanga nabangaqashwanga lisuke ku-10.3% laya kutsho ku-12.2%, yaye iphondo laKwaZulu-Natal iselilo kuphela elivelisa amathuba engqesho kuwo onke amanye amaphondo. Umbutho wephiko lolutsha lwe-ANC uthi abantu abafuna ukususa esikhundleni umongameli uCyril Ramaphosa ngabo bachwechwela esi sikhundla, nakubeni kumdla yomgaqo-siseko ingamfumananga enetyala ngomba wasephalaphala. I-ANC Youth League ivakalise oku namhlanje emveni kokuba ngokuhlwa kwayizolo umongameli ethe akayindawo njengoko bekukho iziphakamiso zokuba ehle esikhundleni. There is no backdoor program that is going to be used to remove the president of the ANC on issues that he has taken on review. There is no judgment that says the president of the ANC is guilty of what happened in Palapal. Now, that's what we're saying. Now, the succession debates in the ANC have not been open. When the time comes and such debates are open, you'll see there will be many people who are available to contest to be president of the African National Congress. I-Youth League ikwathe umongameli akakwazi ukujongana neenkqubo ezimbini, ngoko kuza kufuneka ithi qha kwangoku inkqubo yasepalamente ephakanyiswe yinkundla yomgaqo-siseko de anike ingqwalasela kwingxelo leyo yenkundla. We have a strong view as the Youth League that the process of parliament must stop until the review is finalized. Because what is on review is a report that must be discussed in that process. Now, as the Youth League was saying that Parliament must not rush, they must wait for the President to exhaust all those processes. If the courts are saying that he must still go, the report is correct, then the President must enter that process. But for now, they must wait for the process of the review to be finalized with the President. We can't have two processes that are speaking to the same process, because which report are you going to use there if the report is on review? Now, I say that process must stop. Then we allow the president to conclude the process that they started. Then when it's done, then that process, when it's done, it will be determined, because you will find that there's not even a report. What if the courts and everyone else says that the president is right? Then there will be nothing to discuss there in parliament. People might have to wait for 2029 elections to get majority. Namhlanje bekubanjwe isikhumbuzo sekhulu elinama-91 sokukhothama kukakumkani uHintsa kaKhawuta nowasweleka ngolu suku lwanamhlanje ngomnyaka ka-1835. Ikomkhulu lamagcaleka lithi liziva liwongekile kakhulu ngolu suku lwanamhlanje, kodwa lithi soze lixole de ibuyele ekhaya intloko kakumkani uZanzolo. Lo msitho ububanjelwe eGcuwa eMpuma Koloni nekulapho lalizinze khona ikomkhulu likaZonzolo. Ezo zithonga bezinika inhlonipho kukumkani uHintsa kaKhawuta, uMbhekantshini bathuqumbile inkunzi abayikhuza ukuhlaba ingekahlabi umfo kaKhawuta nowakhothama ngolu suku lwanamhlanje phezu komlambi Nqabarha ebulawa ngamangesi
ze bayinqumla intloko yakhe nengekafumaneki kude kuba ngoku. Lo msitho uqale ngokutyhilwa kwelitye nokubekwa kwenkatha kwidlaka likaZanzolo. Wothulelwe umnqwazi ke uZanzolo ngobulumko nobukroti bakhe. Siyavuma singurhulumente ukubana asenzi ngokwaneleyo ukuqaphela igalelo labo, kodwa siyayazi into yokokubana singeke sibe namhlanje sikwesi sigaba ukuba bebengazange balilwele eli lizwe. Inkulu baphathiswa yephondo umnumzana Oscar Mabuyane uthi lusuku olukhulu kakhulu olu, nangona kusekuninzi kakhulu ekumele kwenziwe ukuze igqibelele imbali ngobomi bukaZanzolo. Yimini ebalulekileyo, yimini yembali kwaye ndiqinisekile yimini ezawuthomalalisa nemimoya. Imeko yokokuba singayazi intloko kakumkani biphi nanamhlanje yingxaki enkulu kakhulu, kuba kaloku sifuna intloko, sifuna umoya khona ukuze kuzole kwisizwe sakhe, abantu bakhe baxole, abantu bakhe bakwazi ukunyamezana nobheka phambili. Ukanti ikomkhulu laMagdaleka nalo likhala eso, lisithi nangona libhiyoza ngolu suku lanamhlanje, kodwa kusekuninzi ekufuneka kwenzeke nanjengoko engekapheleli amalungu omzimba kakumkani uZanzolo. Ewe, ndingatsho ndithi namhlanje sibhiyoza ukuba simkhumbula, kodwa sikhumbula umntu ongaphelelanga xa kungoku, kuba amanye amalungu omzimba wakhe kuthiwa sengilali. Uyawukhumbula ukubana imbali iyasixelela ubana intloko yakhe yaye yathathwa emveni uba ebulewe, ekuthiwa wabulawa nguSouthey, ekuthi ngabanye ayingengosouthey ngomnye. Zonke ezo zinto ezo zenza ubana singalali buthongo behlayo, kuba iyimbali engade ibe iyavaleka. Esenza intetho phambili kulo msitho, usekela mongameli welu umnumzana Paul Mashatile wathulele umnqwazi ukumkani uZanzolo ngenqulequ yakhe yokukhusela umhlaba ngakumakoloniyali nangokumanya isizwe samaXhosa. His life and death were focused on upholding the dignity, land and future of the Xhosa nation rather than personal gain or glory. Ukanti ke lo msitho wesikhumbuzo sikakumkani uZanzolo kuthiwa uza kuqhuba minyaka le kwilinge lokuqaqambisa igalelo lakhe kwanokugcina umzila wakhe khona ukuze umkhondo wembali yamaXhosa kwimbali yeli lizwe ungalahleki. Inkundla yomgaqo-siseko isikhabile isigwebo senkundla yezibheno nesathi iimbacu ezikweli nezinezicelo zazo ezikhatyiweyo lisebe lemicimbi yezekhaya zingaphinde zifake izicelo zazo zihlala kweli. Le nkundla yomgaqo-siseko ithi le nkqubo yezicelo zeembacu ingasemngciphekweni wokungathembeki. The revolving door scenario will undermine the integrity of the system. To force the Act to bear the weight of subsequent asylum applications as it stands will place those applications in a framework which was not designed to accommodate them. In conclusion, the first judgment finds that the Act cannot bear the weight of subsequent application asylums as it stands. To conclude differently would place those applications in a framework which was not designed to accommodate them. The order of the Supreme Court of Appeal is set aside and replaced with the following quote: the appeal is dismissed. 4. Each party is to pay its own costs. In this court, the judgment is handed down. Ikomishoni kaMadlanga ibimamele ubungqina kwipolisa uMarumo Magane ngokuphathelene ngokungaphathwa kakuhle kobungqina ngethuba kuqoqwa isigadla esasithwele iziyobisi nezaziphuma kwilizwe laseBrazil ngoJulayi ka-2021. Warrant Officer Marumo Magane uthi bebengenayo incwadi eyayibanika igunya lokuqoqa esi sigadla. uMagane uye waxinwa ngemibuzo kule komishoni kaMadlanga ngokuphathelene nesigadla esasithwele iziyobisi kwanendlela wayesebenza ngayo ngethuba kwakuthintelwa esi sigadla kwaye ezi ziyobisi zazisuka kwilizwe laseBrazil. uMagane uye wancinwa ngokungalandeli umyalelo ngethuba evula esi sigadla sasithwele iziyobisi. Now that the truck is open, and it's open and the container is open, why did you not wait for the relevant components, as you referred to them, to come to the scene before you do anything else? We thought it will be relevant to take all the drugs, or the bags, sorry to say the drugs, to
to take all the bags and keep them at one place. You have now contaminated the crime scene by instructing people to open the truck and things fall out, and you're looking at the seals and things are then being taken out. But in all of that, you do not follow what the national instruction requires. I'm not disputing that, but I took a few photos. I took few photos to have the originality of the scene, the original scene, so to say, how it looked like. The only omission that I think I made is not by taking a photo of the original seal. Emva kokufunyanwa kwezi ziyobisi kubanjwe abantu abane, amapolisa amabini kuquka negosa lezendlela. Abahlali eMntla-Ntshona bajongene neziganeko zokuthi gqolo kwezikhukhula zemvula kuquka nezithembiso ezingafezekiswayo ngurhulumente zokubakhela izindlu zabo ezidilikileyo. Ukanti kwilali yaseMukgula phantsi komasipala eRamthiri Muyilwa, iimvula ezimandla ziphinde zatshabalalisa izindlu ezakhiwe ngodaka. Abahlali abatsala nzima phantsi kweemeko zentswela-ngqesho behlala kwizindlu zodaka kwiilali zephondo lomntla-Ntshona bazenzela iinzame zokuzakhela kwakhona emva komonakalo odalwa ziimvula nanjengoko besajonge enkalweni kwisithembiso sikarhulumente sokubabonelela ngemali eyayibekelwe bucala neqikelelwa kwi-65 million yeerandi phantsi kwalo masipala. Nna ka dipula tse ne di na tsele tsa bo February. Ngemvula ezimandla zangoFebruwari, indlu yam entle nebendiyithembile yawa ndikhona ngaphakathi ndipheka. Ngethamsanqa, udonga oluwileyo ngenxa yeenceba zikaThixo alundichaphazelanga. Ndaphuma ngaphandle ukujonga umonakalo, bafika nabantu ukuzokubona okwenzekayo. Aba bahlali babalisa iziganeko zokuphantse baphulukane nobomi ngenxa yokuxhaphaka kweemvula nezinobungozi. Iimvula zangoJanuwari ziphantse zasibulalela abantwana kuba bebekhona belele. Ngethamsanqa udonga lwawela ngaphandle, alawela ngaphakathi kuba ke libabulele. Kusenjalo, imozulu engentlanga isaqhubeka nokudala isankxwe kwiingingqi ezininzi eKapa kwiphondo lentshona koloni ngokumandla kwiindawo zogobityholo. Iindlela zidamile kwaye nomoya obhudlayo udala umonakalo usenza kube nzima kubahlali ukuqhubeka nosuku njengesiqhelo. Abenkonzo zohlangulo basahlola umonakalo kwiingingqi ezithe zachaphazeleka kuquka ilokishi Danun nalapho iziseko zophuhliso zithe zachaphazeleka ke de kwamiswa nenkqubo yokufunda ezikolweni. Masijonge imozulu esiphathelwa nguThabile Makhaphela. Manibambe kazibini kuwe sitheliso ukhatshwa ngoncuthu kude sikayendaba ndikubulise nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga lam lemozulu. Mna ke lithi igama lam ndinguThabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kokubanzi ke yenjenje imozulu leyo ke mbukeli ekhaya siyaphawula kaloku okokuqala iziganeko kaloku zemvula ke imimoya kuwo wonke nje uMzantsi Afrika. Nawe ekhaya uyawuthi ujonge uba noko kuphunge kamnandi kwiindawo ezininzi ezibikwe kakhulu kumntla-mpuma olizwe, indawo ezifana phaa ephondweni lonke nje lase-Free State, amazantsi futhi kuMpumalanga naKwaZulu Natal nalo lonke futhi elaphondo laphaya eLimpopo. Kubanzi ke ngapha ekhayeni masijongeni kaloku lo maqondo wethu ke aphantsi naphezulu sithi sivule ngephondo lokuqala. Phondo elo kaloku liphaya lona ke bukeli wam ephondweni laseMpuma Koloni kwindawo ezininzi ke zalapho nawe uyawuphala noko phaa kumantla futhi kwintshona nombindi welaphondo njengaphaya kookalade kwasekuseni futhi kuyafefa kubande nenkwankcebe kakhulu phaa kumantla futhi koBurgersdorp kwasekuseni ngenxa yendawo kalo maqondo aphantsi kakhulu naphaya eMthatha bevuswa nguye ke la 10 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo futhi kwiphondo laphaya eFree State nelikumbindi
ke apha eMzantsi Afrika phaa kumantla futhi indawo ezininzi kooVelkom, Ficksburg naphaa kooFrankfurt yinkwankca nengqele ekuseni ngenxa amaqonda anciphe kakhulu efika ku-4 degrees. Sichuncabe nam ngokubanzi siphawula iphondo ke lapha yambukeli wam entshona koloni kwiindawo ezininzi buseBeaufort West futhi qaba ngamafumpela napha kumazantsi wempuma wendawo kaloku ko-Oudtshoorn futhi eGeorge kwasekuseni futhi amaqonda phantsi kakhulu nenkwankca ibikiwe ngeshumi elikhatshwa sisine kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ephondweni ke mbukeli wam laseNorthern Cape kumantla futhi nempuma kwelaphondo phaya kooKimberley ekuseni Priska Diarra futhi amaqonda phantsi kakhulu nendudumo zibekwe kakhulu ekuseni ngenxa ka-8 degrees nansi imozulu kwelaphondo ke mbukeli wam laphaya eNorthwest kwezindawo ezininzi ke ezinze kakhulu ke kumazantsi futhi nempuma njengaphaya kooKlerksdorp kwasekuseni aphantsi amaqonda kakhulu ehamba nengqele ngeyona ndlela phaya kuba anciphe kakhulu ngesithandathu xa bevuka ngomso kanti ke benjenje futhi ephondweni laseGauteng phaa kumantla nombindi kwelaphondo phaa koSprings Thembisa phaya Alexandra Johannesburg ekuseni futhi yiloo ngqele kakhulu ngamaqondo phantsi ngesithathu ndibukele ekhaya sinyuke ngokubanzi siphawula iphondo ke laphaya eLimpopo kumazantsi futhi nentshona kwiindawo ezininzi ezifana phaya kaloku kooThabazibe ekuseni kucwengile kumyoli phaya babuye baluvale futhi balusonga usuku ngomso ngo-25 degrees kanti ke futhi benjenje ephondweni lapha yempumalanga kumantla kakhulu phaya nombindi encamini kwelaphondo emalahleni umzekelo sekuseni futhi napha ko-Ermelo kuyabanda kakhulu mbukeli wam ngenxa ka-5 degrees kanti ke vume ekhayeni nam ke mbukeli phaa ndiyivale kaloku ndiyisonga imozulu ke phondo lokugqibela nqaya ekuphaa ke KwaZulu-Natal impela kumantla futhi nasentshona kwela lizwe futhi Newcastle, Vryheid, Leslie Smith futhi ngamafu nenkwankca futhi kubanda kakhulu naphaya ko-Richards Bay ekuseni ko-17 degrees mna ndikudade kagaga xajele myoli Mathongo amnandi.